Koson lo, korjang pen vang te lapu-an sose lang ma kelang me ke? Kelang me pen danglok, ini rong doko. I'm in the sunshine, 'cause I know I got mine. Pimping is a sure thing, buried in my bloodline. Rupasen Jutang Atirang. Festival athai buko lake. Festival athai lake. It's been a cold winter, I'ma switch it for the summer. I ain't Dak le netum turi kedo athai lo. Ke non abang hedi netum dinner ta first song teme dampo. Yo. Di puthu ready lo ko. Koson lo pulai nang bike lo ma? Oh, kalang. Yo, hapu ta cement na. Oh, paklo bom di puta kam keklem loklok lo ya. La mentu ningkan la puchena me laso parcel. 2012. Haso ningkan homoi la kon lo dor ya bike de. 75,000. 75,000. 75,000. Ko-an ha puna ningkan ko-an hadak nai do ke Jirikindeng ke? Ningkan pho lo. Pining pen ningkan pho an lo di. Hem chedam ingtungte ma? Ni damdam he. Oh. Tame an dam o-e. Kedam o-e the mane hala itum Hojai nang bang Hojai po Hojai bang ke Phangok si ma ladak bang samdam ma lasi hem chedam ingtung o-e lo bo. Ingtungte. Lasi ladak dum mesen mati di lasi lapu labang ke dak Jirikindeng along hedi, ladak veterinary along, labang ke lapu phu bang ke doctor lo. Oh, labang ke. Yo. Lasi nanglitum ta hedi, lapu bang, labang ke aphrang bang hedi, pilo, Diphu si klem boy, Diphu si klem hedi. Amat non abang ke Diphu pen dak transfer vangjui lo, Jirikindeng. Non abang ke nelitum dinner alangsun along dampo pulo. Non hedi do marli he, na nelitum hedi Jirikindeng si dolo, Jirikindeng abazar pen asapso vangchet. Anke ladak RA bang hedi, RA bang mini stadium do la, mini stadium lo yo. La mini stadium pen hedi dak arvi lapu tovar so do yo, lapu to, laso tovar lo yo, kedam nangpo. Dina waterfalls hedi ladak pen, ya, kilometer 6 na lo kedam ning he. Tovar so plaster angsi, arvi lo, lapu helo yo. Non nanglang bom itum la non lapu lo dampo. Oh, non abang hedi nelitum dak West Karbi Anglong, Jirikindeng apirthe along ladak hedi dinner pu alangsun do ladak. Jirikindeng pen ladak Dina waterfalls hedi ladak 6 km dolang, kilometer 6 dolang. Lapen non nelitum hedi arum dambomlo yo. Nelitum hedi arum damloklo. Yo, non kesun loklo, Dina waterfalls kelelo. Sonlo. Langmesen ma. Oh, dei ho. Surprise. Woo! Pini an hedi nangle longchelo don marli yo, Dina waterfalls. Background, so the rappers get lost. Coming from the bottom, moving straight to the top. Coming with the pull up for the number one spot. Pushing my rap like a pusher on the block. Holding my ground, so the rappers get lost. Coming from the bottom, moving straight to the top. Coming with the pull up for the number one spot. Pushing my Lasi hedi don marli nanglitum tame hedi ladak vang-oi lapen ladak non abang hedi nanglitum aphan a-video si nangpaklanglo lapen ilitum Karbi Anglong ta ilitum chejui neng pu la theke lahelo ilitum Karbi Anglong hedi kelang athai dopik, langmeme athai dopik. Bonta laso alangsun labang hedi Dina waterfalls, Dina alangsun lo labang ke Jirikindeng apirthe do, Jirikindeng pen laso alangsun an abang hedi kilometer 6 dolang kevang ning tebokpiklo mane kevang ning hedi. Jo, ubat kelang me sose. Athai hedi don marli yo, mepiklo, ho lahai ladak hedi lang abang mane, lang abang pan chithing-oi hedi yo. Oh, ladak kangtui hedi konlo 40 feet bak do yo, laso hala lang nangchingthu pen kangtui hedi, nangklo hedi 40 feet bak do. Oh, lapen athai hedi don marli mane ning ro chop langmesen an. Jo, lahai ta langmepiklo yo. Lake hedi yo. Non ma hedi, hadak an arlu dampo, hadak apum sir hedi lapu-an ta vang yo, apum sir ke-ong sose yo. La hedi la lok thorthar labang ke lang keklo apum sir lo. Lapen non laso angsong lo hedi, laso angsong along neli dampo hedi. Jo, dom arli laso arlong angsong si dolo. Ladak hedi anta inglit o ho jo. Dak abang hedi inglit o, lahai along monit atum vang-o bon hedi. Ya seta ne abang hedi lapu-an damdelo, la mane ladak harnuk o bon ladak hedi. Jo, dom arli jo de. Ilitum Karbi Anglong hedi ko-an dong de kelang me jo, mane lang achingthu ilitum Karbi Anglong hedi. Oh, ning arongpik anlo pini an ladak nanglerok hedi. Pini abang hedi, pini abang ke a-weather ta me-o-e lapen Diphu along me hedi arve kejang lok ho lapen ladak abang hedi hala sining nangtum tu sat theklong ho sining hedi. Mane ik susa. Jo kangsam doppi an lang thu ke he. Kangsam pik an jo. Jo kangsam sose dom arli do mepik an jo athai he. Lake Dinar Waterfalls ode lake. Nanglitum ta hedi ladak vang tame Kheroni pen hedi Jirikindeng an abang ke 36 kilometer lo. Lapen ladak abang ke hedi Jirikindeng pen ladak Dinar Waterfalls abang ke 6 km lo lapen Kheroni pen ladak Dinar Waterfalls abang hedi 42 km lo. Non abang hedi jo kelang me soselo, neli ta pini an nangle longchit lo. Anke lapu labang ta hedi jo. Video ke-en lok lo labang ta. Jo, kosonlo lang mesen ma, angso? First time lo bo. First time lo. Kosonlo, korjang pen vang te lapu-an sose lang ma kelang me ke? Kelang me pen vang lok, ning arong do ko. Jo, dom arli de, ho, nanglitum ta vang rinti noi. Ilitum Karbi Anglong hedi sop angkangpi pen ta chochinilap ning. Jo lasi nelitum ta hedi. Oh, lasi Karbi Anglong alam ta ilitum chinilap ning, pipi si do ta kedo ma ilitum chinilap ning pusi hedi. Nelitum pini nangkahumri-iklo jo. Lang mepik dom arli, nanglitum ta vang ha jo. Nelitum ke kelang loklok lo de jo. Jo. Lapu alangli ta lo, Angtong Official. Lang mepik guys, nanglitum ta vang ho. Lang mepik. Lang mesen, lang mesen. Jo. Jo, dom arli, lang mepik an. Lapu-an kelang me athai ta do, ilitum Karbi Anglong hedi, ason ason kelang me athai he. Jo. Ingsam ta ingsam, dop dak ke do mepik an kedo ta hedi, do mepik. Oh, non neli nangpaklang hedi, labang ke arum pen lo, angsong pen neli paklang nangpo, angsong dampo lapu hedi. Oh, arum pen abang a-view abang ke hedi dom arli la chot lo hedi. Anke non nelitum ta kelang dem athai ta dopik lang mati di. Lasi kelang pachetang ning ho, kevang tangtang homoi hedi. Jo non ho angsong pen lo de kedam ji. Jo lasi nanglitum ta hedi vang tame laso athai lo. Angsong hedi. Hadak bridge jo, bridge mane hala pu athak athu dolong do hedi. Hadak dolong apar pen non nelitum hedi nangpaklang nangpo hadak angsong pen atovar abang ke puchot lo jo. Dinar alangsun angsong abang labang hedi, la cement adolong do, bridge hedi, lapu nathu abang ke hedi, rong dolang lapu nathu ta. Anke lahelo jo dom arli. Lake jo. Jo labang ke aroi lo. Aroi bihek anta hedi. Ladak abang si lang keklo lo jo, la harlong side mati di, anke hapu abang ke arum abang ke lang keklo lo. Anke jo lapu athai abang hedi lang kechething sose ingsampik jo lang ta he. Ingsam dop ah. Jo lapu ni abang hedi. Yo. Dak abang si pamo neli na la hedi labang angsong pen lo. Tamo dak pensi hedi lang iklo lom pati di. La pi aroi lo ni. Pi aroi lo la. Lake Longsun alang roi lo, lapen ladak abang ke labang angsong la bridge do yo. Lapu bridge ke di lapu abang konat tong de labang keli labang chinidetlo he. Ingta la bridge arum pen mar ke di lake Longsun alang roi a waterfalls do labang yo. Domali ladak abang hedi. Kevang abang do mani da. Vang abang do di. Helo nai nai pen konat pen lo dak vang eh. Diphu pen an ta vang o di. Guwahati pen an ta vang di. Oh, lasi lapu ni abang ta nangthan dunlo yo. Mane di ladak hedi konat nane helo ving ving pen ta hedi kevang atum nangkelang atum dopik halaso langsun along he. Anke lapu atum abang ke ladak choi piri nangchoklo. Anke athak abang hedi yo, mane ingdai klang dong klang ayo. Yo. Anke lapu bongso abang ta. Sonlo bongso amen ke? Sonlo amen ke, nang men ke? Nang men sonlo? Amen nangchethan ai hidetlo ka therak lo bon jo. Abang ke ladak arum pen abang dak ke angsong pen lo mati di. Anke jo do marli lahelo yo. Ama dak an abang dam uno yo. Lapu di la kangcheng tu si yo dak he. Kangcheng tik an yo. Yo, anke ladak abang lang keklo lo. Anke laso athak abang hedi la bridge do mati yo. La bridge lo, anke la lang keklo yo. Ama hedi ladak abang mane phere meme osomar atum kevang lapen osomar atum lo mane akung nangkelang pen pini chingbai paphit paphat na pi hedi. Mane ho lahai along pen hedi, lahai along pen mane la ingchin he. Ingchin logai ning lahai along ho risk pik laso athai along. Monit atum la pan an jong tai vang vang hedi. Pan an si vang vang ta risk o laso athai along hedi. Mane ingchin lahai bonai lap ni. Dinner alangsun angsong dolo lapen lapu abang ke aber lo hala ke. Lapu abang ke alangsun lo. Lapen la neli nung abang hedi, labang ke hala bridge lo hala ke. Jo, ladak abang ke la nelitum hedi, ladak pini athai mepik pini longpak lahai hedi. Mane dak te di choi na chechok lo. Ama domali pini abang hedi, pini alangsun abang ke dinner along alangsun abang hedi, lapu-an chot lo. Lapen along kaprek alangsun abang ako nangpaklang thu pa deo. Oi. Anke non along kaprek kaprek kedam ning athai dopik la.